ria ikhetela mudimu tuyena yathapelo ubokwe mudimaruna orada ngupulusa bayeta dibika fela kalin sweet labu pilo tuyena kiatapelo liadipina tamoya kialinswi labu pilo lerori sang Jehovah ubokwe mudimaruna orada ngupulusa bayeta dibika fela kalintwi labu pilo ubokwe mudimaruna orada ngupulusa bayeta dibika fela kalintwi labu pilo
Jesu umchweti twarelo ide dituhakote harameta dihutisitwe ki Jesu Omanesu Dumele Dupulo Iamuhele Sifa Panon Swarelo Ide Libu Pilo Bosa Feli Ufedile kilishonolo lihakipale lwakilifati kamiliko kaditieti kifumanisi tabelo Omanesu Dumele Dupulo Iamuhele Sifa Panon Twarelo Ide Libu Pilo Bosa Feli Omanesu Dumele Dupulo Iamuhele Sifa Panon Twarelo Ide Libu Pilo Bosa Feli Barati le batshehetsi ba bosebeletsi bona ba Sesotho Sermons and Programs ntumeleng ke le dumediseng ka lebitso le letle le leholo la Morena le Mmoloki wa rona e leng Jesu Kriste amen ke dumela hore re thabetse dipina tseno tseo ka thakgotse mosebetsi ka tsona mme he ntle le tshenyo ya nako ke nako yane e senyetella pele pale ya rona kapa thuto ya rona ya bana mme he bana atamelang ke tlotla ke le bapalla pina e tla tsamaya le thothokiso tseo ho binang bomphato wa lona atamelang he le tle le fumane pale ya lona pele ho yona le fumane pina le fumane thothokiso tate Modimo a be le lona amen
Heaven, what a wonderful place. You look around, flowers are blooming, all declare the love of God. The voices of the redeemed shout songs of victory, for weeping, sufferings, and death shall all come to pass. Finally, the great controversy has come to pass. Yes. Sin shall be no more. Hell and death have been defeated in the cross of Calvary. Heaven, a place I long to be. I will be there clothed in white. Will you be? Amen. Sabata e molemo ke le dumedisa ka lebitso le matla lebitso la Morena Jesu Kriste lebitso le bolokile nna le bolokile le lona bana lebitso le bolokileng batswadi ba rona lebitso le re bolokileng naha ya Lesotho mona lebitso le bolokileng setjhaba sa Ntate Modimo lebitso le bolokileng motho e mong le e mong ya phelang tlase kwano lefatsheng mme ke re bana ba bate ho se wa tsela ka jeno a ke rata meleng he re tlo mamelang ditaba tseo re di hlophetsweng ka jeno wa re tlo utlwa hore na re tlo ithuta ka eng re le bana mme ha ke bona matso a batho ba thabileng mo lapeng nna ke thabile haholo ke re ka nnete ha re tlo hlonolofalang re le bana mme pele ke qala ditaba tsa rona ke kopa re tle re buleng ka thapelo ha re phutheng matsoho re kwaleng mahlo he re a rapela re bua le Ntate Modimo ke a leboha ke a rapela Ntate Modimo ke rona bana re le bana ka tamela thone hao ya mohao Morena wa ka ntate re kopa o bula ditsebe tsa rona Morena hore di utlwe ntate bula dipelo tsa rona Morena hore Morena Jesu re amohele lentswe la hao mme ntate wa rona ya lehodimong re lakatsa hore ntate sena seo re ithutang sona se tla se re thuse e seng bophelong ba hona jwale fela empa bophelong bohle ba bona Morena re tle re eme re tsebe hore ho ba le Morena Jesu ke taba ya bohlokwa maphelong a rona mme ntate wa rona lokile ho utlwisisa hloko ya ho kgetha hape le hape mme Modimo wa rona lokile re kopa go ntate o re tataise o re fe bohlale ba ho tle go utlwe ha o bua le rona ka Kriste Morena amen sehloho sa ditaba tsa rona ka jeno sere poloko ka hara maqhubu ke thabile haholo ka jeno jwale ke batla re tlo ithuta ka ditaba tsena tse molemo haholo tsa poloko ka hara maqhubu dibebele tsa rona ke a tshepa di pela rona mono re tla re sheba temana ya rona ya hloho ka jeno temana rona hloho ka jeno e tla re le ha ke se ke qeta ho theowa mona ebe e mong le mong wa lona o setse a ntse a tseba temana ena ya hloho temana rona hloho ka jeno e hlaha bukeng ya Johane 14:27 yona re ke lefa khotso ya ka ha ke lefe ka mo lefatshe le lefang ka teng dipelo tsa lona di se ferekane mme di se tshohe ke pheta hape Johane 14:27 ke lefa khotso ya ka ha ke lefe ka mo lefatshe le lefang ka teng dipelo tsa lona di se ferekane mme di se tshohe ke a tseba hona le a tseba hona motho ha o thona le khotso na ke ha le jwang mme o re fa kgo ya hae ha re fe ka mo lefatshe le re fang ka teng jwale molaetsa wa rona wona molaetsa wa ditaba tsa rona ka jeno o re ha Morena Jesu a le teng ha ke tshohe
letho ha Morena Jesu a le teng ha ke tshohe letho lebaka le ka etsang go se ke ga tshoa dintho tse re hlelang ke ga re na le Morena Jesu mme ha Morena Jesu a le teng ha re tshohe letho jwale ba ratuwa baka bana ba batle metswallenyana yaka ke a tseba hore ka letsatsi le leng le lona le ke la a tsosa lebaku heleng ntate Modimo o ne etsa ditaba tsa bohlokwa haholo ha na le lefatsheng kwano Morena Jesu o entse mosebetsi wa bohlokwa ha le lefatsheng kwano a sebeletsa batho a sa ba kgethe hore na ke bo mang a sebeletsa motho e mong le e mong jwale tsatsing la kajeno ke tlo le phetela ka ditaba tseo Morena Jesu a neng a di etsa ka letsatsi le leng Morena Jesu ka letsatsi le leng o ne a bokanetswe ke bongata bo boholo jalo ka ha batho ba ne ba tlwaetse ho bokana ho yena ba kgata ho mamela dithuto tsa hae jwale Morena Jesu o ne a ba ruta a sebedisa dipale ona ba ruta a sebedisa dipale metswallenyana yaka jalo ka lona le rata ho rutwa ka dipale tjena hore le tsebe ho utlwisisa mme ha Morena Jesu ana ba ruta ka dipale batho bana ba kgona ho utlwisisa ba utlwisisa ditaba tsena tseo Morena Jesu a rutang ka tsona ha a ba ruta ka dipale jwalo jwale ka letsatsi le leng o ne a ba ruta a bile a fodisa jwale a sebeletsa ka ho ruta ka dipale tsena le ho fodisa letshare leno kaofela mme ya eba shwalane mme ha se le shwalane ya ba Morena Jesu o kgutlisa batho mme a kopa barutuwa ba hae hore ba ke ba selele mosewane o ne a sa kgathetse le yena go sebeletsa hobane ne sale letshare leno kaofela a ntse a ruta a ntse a bile a fodisa mme o ne a sa hloka hore le yena a phomole yaba ba kena sekepaneng baruti wa Morena Jesu ba kena sekepaneng le Morena Jesu a tshelela mosewane wa lewatle yaba ha ba kena sekepaneng le Morena Jesu ntate Jesu go hopola hore tsona sa kgathetse o na sebeleditse haholo yaba Morena Jesu o batla sebaka sa boikgutso ka mona ka sekepaneng a sekama a khaleya ila ha ba ntse ba palame sekepe ke a nahana gona ba bang ba gona ga hopola gona ho jwang ho palama sekepe ba le leetong mono ho le monate ka ga leeto bakgotsi baka ya ga ba ntse ba natefetswe ba le leetong ba utlwa ho phodiphodile o na le meyanyana ya mantsibu ya hantle ho phodiphodile dikelello ba le ka ditlaela ya ba ho tsoha ho sa tlwaelehang ho ba le meya e matla ho ba le maqhubu a biduwa metsi a kena ka sekepaneng ka mona metsi ana ba batla le ba ruta wa Morena Jesu ba ferekane jonna we mme le hopolo ba ruta wa Morena Jesu boholo ba bona e ne le batho ba sentse ba tseba ho tsamaya ka ga lewatle ne sentse le batho ba tseba ba tsamaya ka ga lewatle mme ba bang ba bona ne bile le batshwasi ba ditlhapi empa jwale ka mohlolo bele ka jeno ba tshoswa ke meya ena le maqhubu ana a lewatle a biduwang ba ferekana ba tsebana ba etseng empa ba katalla ba holetsa ba re Morena na ha o re letho ka rona ha o bona re timela ba Morena Jesu wa tsoha mane mo wa motsosang teng ba o wa botsa go batho ba tumelo e nyenyane tumelo lona e nyenyane ha kakang a maketse empa le jwale ba Morena Jesu o laela meya le maqhubu hore di khutse aba bele di a khutsa ya ba ho ba le khutso e kgolo ba khotsi baka ke rata ho kgaosa ditaba tsena hona ha kana
tabana ya rona le ha le mona ke kgaotsa sena se ile sa makatsa bahutu ba hae ba re enwa ke ya jwang ya mamelwang le ho tluwa ke meya ya lewatle. Bakgotsi baka thuto ena e reng ho rona re le bana re itse Morena Jesu ha le teng ha ke tshabe letho re itse ke molaetsa wa rona bagutwa ba Morena Jesu ba ne bana le Morena Jesu mme Morena Jesu hore be ba ile ba motsosa Morena Jesu a emisa a khutsisa sefefo ya ba ho khutsa ho khutso e kgolo ya ba teng. Bana baka re phela dinakong tse thata hona jwale re ferekane lefatsheng ho bodutu hona le diqholotso tse go kopanang le tsona re le bana re kopana le taba tsa ditlhekefetso re le bana re bona re le bana re na le dintho tse sa re duleng ha monate ba bang ba bana ba bolawa ba bang ba bana ba lahluwa ba bang ba bana ba etswa dintho tsohle tse bohloko ba bang ba bana ba tibelwa ba dula mahaheng ba dula dibakeng tse seng se senang tshireletso mme Morena Jesu o ntse a re bona re le bana diqholotsong tse re kopanang le tsona mme re le bana re lokela ho holetsa Morena Jesu re lokela ho bitsa Morena Jesu re bue le yena mme Morena Jesu yena hobane o tseba ho utlwa le ke tlholeho le mathata a rona a keke a hlola Morena Jesu diqholotso tse re tadimileng re le bana di keke tsa hlola Morena Jesu. Morena Jesu wa tseba ho sebetsana le tsona hobane Morena Jesu wa rona yena jalo ka re badile temana ya rona ya sehloho mona e itse re fa kgotso ya hae mme ha re fe ka mo lefatshe le tsamba le re fang ka teng mme o itse ho bona dipelo tsa rona di etseba di se ferekane mme di se tshohe. Bana baka ho Morena Jesu ho na le thabo ho Morena Jesu ho na le kgotso haeba hona le dintho tse re ferekanyang re le bana ha re tsebeng hore Morena Jesu o teng mme Morena Jesu o re fa kgotso ya hae mme Morena Jesu o etsa hore se ke be ra tshoha mme ra tseba hore re le bana Morena Jesu wa re rata mme wa re namolela ka mehla yohle. Bana baka ka dinako tse ding re bone ka ha re jana le diqholotso Morena Jesu hayo che Morena Jesu o ntse a le teng o ya mamela ntate Modimo o a utlwa empa o utlwa re etsa jwang ha rona re bua le yena. Morena Jesu o hloka hore re bue le yena ha re bua le yena o a utlwa. Ditaba tsa rona tsa kajeno di re thusa hore re tseba hore Morena Jesu o hloka hore re etse bang re bue le yena ena o a utlwa ha re bua le Morena Jesu yena o etsa bang o a utlwa mme ra tseba hore ha re buile le yena ha re tshabe letho mme ra tseba jwalo ka ba Filipi 4:13 tshwere nka etsa tsohle ka Kriste ya mpha matla mme ke re le bana ha re tsebeng hore Morena Jesu yeo re nang le yena a ka re fa matla a ho etsa tsohle hobane ha re na le Morena Jesu re na le matla a matjha ka ho maphelo a rona re ka tseba ho feta le diqholotso tsena tseo di entseng jwang re tobaneng le tsona re le bana. Bana baka ke rata fela ho ipiletsa ho lona ho ngwana e mong le e mong ya teng kwano hore re le bana re keneng thapelong ka matla re rapellang ditlhekefetso tsa bana tse bonahalang di jile sitsi re rapelleng bana ba bang ba nang le mathata a mangata ka ho fapakana ha rona re tseba hore ntate Modimo ha rate ho bona ngwana le ha ile a le mong wa rona a hlekefetswa ha rate ho bona le ha ile ngwana le a le mong wa rona a utlwile bohloko mme re be re tseba hore Morena Jesu wa re rata re le bana ke leboha haholo ha re hopoleng he bana hore ha Morena Jesu wa rona a le teng ha re tshabe letho ha re tshohe letho mme rona re le bana re lokela go etsa go re re bue le Morena Jesu mme Morena Jesu o a utlwa o a mamela mme o tla khutsisa tsohle tse re tshwenyang re le bana.
ke a leboha, ke kopa hore re kwaleng ka thapelo, ha re kwaleng mahlo he, re seng thapelo. Ntate Modimo, re a leboha morena wa rona ka lerato la hao, lerato leo re ratang ka lona Morena Jesu ke la sa tshwaneng le leo batho ba re ratang ka lona. Ntate, o rata re le bana ho ja eka re a eiseha morena, empa ntate wa re rata, wa re hlokomela, mme ntate a halalang wa tseba le hore re batho ba bohlokwa. Ntate Modimo wa rona, re rata hore Modimo wa ka lokileng re ke re ntate le rona re le bana re a leboha hore ntate wa re hopotsa hore ntate ha re bitsa ho wena ntate wa re utlwa, mme ntate halala re kopa hore ntate o ko tsitsisa dikelellong tsa rona re le bana hore ntate ha se batswadi ba rona ba lokelang ho buelella ho wena, empa le rona re le bana ka sebele sa rona re lokela ho ipuelella ho wena Modimo hore ntate wa rona lokileng re bitsa ho wena morena wa ka. Diqholosong tse re kopanang le tsona morena wa ka, o tlo re hlolela Modimo wa rona ya tshepahalang, mme ntate a halallang, ke sentse ke rata ho beha ngwana e mong le e mong hona jwale ka lebitso la Morena Jesu. Pholosa bana morena wa ka, boloka bana morena wa ka, ba sireletse morena wa ka, diqholosong tse ba teana le tsona Modimo ba pholose Modimo wa ka. Ntate wa rona le hodimo re kopa hore ntate o sireletse ngwana e mong le e mong Modimo wa ka, mme ntate e tlebe barutuwa ba matla ba hasanya fankgedi ya hao, ba tseba ho ema, ba emela Jesu, ba entweng ye thata hoba ntate hallang batho bana Modimo ke batho ba hao, ke bana ba hao, mme ke thepa hao, mme ntate hallang re ba beha dietleng tsa hao ha ba bolokwa ke wena ka Christ Jesu. Amen, amen. Ke lebohile haholo he, ha re hlohonolofaleng, re hlohonolofatswa ke ditshebetso tse ding tse tla latela. Ke a leboha. Moya Khabane, ruri re lebohile ka tsela e kgethehileng bosebeletsi boo ba mme Mmamolapo Selebalo a na fa bana pale, mme he re lebohile metswalle nyana ya ka. Nna ke ntate Kwantlane Molefi, ke sebetsa le ntate Seiso Mokuditi, ntate Moribe le Thapa le ntate Thapelo le Tete, mme ke rata motsotso ona ke ba lebohe re sebile re feta ka leba ka kwana ka Therong mo re tla sebetsa le yena ntate Seiso Mokuditi. Ntate Modimo a be le lona ho fihlela nako e tlang. Amen.